Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 15 tarík Julai, 2025. Aijjar hóboror surhí. UN or aros, Bormar Rohingyar mamala hól goríbar toiyari. Dókkin Koriyar Bormar embassador gireftar. Bangladecór ministaror sófor Rohingyar kemp. Cainar boitók Bormar mamala hól goríbar taallukot. Borma, Bangladec, Indiyar perecan tuánor mukabela. Bangladecór BNP r aros, Februarit decór razar bút goríbar. Arkan State Mogor dháiyar noiya kanun test dibar fas. Myanmar Arkan State edde Bangladec Cox's Bazar kemot asé de Rohingya refugee ól decór right edde azadi fottikkán hók loi félaiye de. E Rohingya ókkolor hálot beca beci hóraf ói aiyé de, héndilla mamala ínoré hól gorí zaibolla bóli héndilla Amerikanot táke de zibá Doktor Azim Ibrahimor torfóttun Rohingyar mamalar uore muúmikká diyan di zaibolla bóli Bangladecór hókumotor toitta Chief Advisor Doktor Yunus edde UN Secretary General Mister Antonio Guterres edde Bormar UN or nomainda Missus Julie Bishop or torfóttun aiyér de September or modde UNGA, United Nations General Assembly boitókor modde Rohingyar mamalaré hól gorí diyan di zaibolla de Rohingya ókkolor uore decór right azadi loi félai de hínoré wafes fa foijjonto Bormar military re saf dibolla dorhás goijjé de yíanor fúañtila. Aij foijjonto Rohingya ókkol Bangladec Cox's Bazar kemot de Arkan State or bútore zulumor hálotot mukabela gorí za forer buli yó hoiyé. Yían óiye de RFA report. Myanmar Military Council or torfóttun Dókkin Koriyar modde embassador asé de Mister Lain Kuye héndilla Bormar bútore búsalo zoriya duk fadde maincóre modot gorí zaibolla bóli US dollar 7 lakor uore foijjonto Dókkin Koriyar modde asé de decóitta ókkole modot goríbolla thiañ foicá di de ínoré honó hotá sára estemal gorí Dókkin Koriyar modde asé de Bormar embassador e estemal gorí hósta gorí thiañ hínoré luksán gorí félaiye de mamala loiyóna Military Council or torfóttun Bormar embassador Dókkin Koriyar modde asé de híbaré dakiyóna Naypyidaw modde aní talac gorí baade bon goijjé buli yó aziya military torfóttun elan goijjé. Ehónor thaimor modde Dókkin Koriya de Bormar Military Council loiyóna taallukot beca beci muckilor hálotor modde mukabela gorí za forer de híyanor fúañtila muúmikká Dókkin Koriyar modde wafes embassador foóñsanor modde muckilor hálotor modde mukabela gorá forer buli yó military torfóttun elan goijjé. Ar side or torfóttun héndilla thiañ foicá háiye buli hoi enzam diyóna yían ekkán siyasi estemal gorér buli yó héndilla kessú dhaiyé ókkole sinta gorér. Yían óiye de Myanmar report. Bangladecór toitta hókumot Ministry Home Affair Mister Jahangir Alom Chowdhury de héndilla Ministry Disaster Management Relief or zimmadar Mister Faruk or torfóttun Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotoré saibolla sófor goijjé de ibát Rohingya ókkol hána fina loi táka loi bout kisumor perecani hálotor modde mukabela gorá forer de héndilla mamala hínoré tahkikat gorí Rohingyar uore hon torika loi modot gorí zaibo yíanor uore saibolla buli héndilla hókumotor ministry duizon sófor goijjé buli yó héndilla Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé. Kemor bútore din bodin perecani hálot loi mukabela gorí za forer de héndilla mamala hínoré muúmikká asanor torika loi goríbolla de Arkan State or bútore din bodin zulum háiyóna Bangladecót foóñsir gaidde e Rohingya ókkolor loi yó muúmikká báfi zaibolla toiyarit loi modot goríbar asé buli yó héndilla Bangladecór hókumotor ministaror torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtila UNHCR de UN loi mili Rohingyare modot gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Dhaka report. China cóoror modé zibá SCO, Shanghai Cooperation Organization, mocora goijjé dé íbar modé Myanmar Military Councilor Prime Minister Min Tun de héndilla aró Military Councilor minister ókkol boiçók íbar modé cámil óiye dé híyanor fúañtina dazanor uore foijjonto dece miliyóre Shanghai modé héndilla muúmikká Bormar bútore cánti boni aibólla de Bormar mamalare hól gorí zaibolla buli héndilla India, China, Belarus, héndilla Kazakhstan de aró dec ókkol de héndilla sáñt diyóre muúmikká cánti boni aibólla buli military-ye hissá loiyé dé híyanor fúañtina ehónor thaimor modé Shanghai Cooperation Organization digital boiçók íbar modé Bormar mamalare hon torikale hól gorí siyasi torof héndilla businessor uore ham horos gorí zaibo. ARSA-r torfóttun Shanghai boiçókor modé Bormar military ókkolore bútoijja beca beci bol di aiyér buliyó hoiyé. Héndilla Pakistane yó Bormar military torfóttun abas tuler. Yián óiye dé China report. Bangladec edde India doriya saidor torfóttun guramikká tuán uggúa bái zaibor asé buliyó mousumor abaháwa daittor torfóttun fúñciyari diyé dé híyanor fúañtina tuán íbaye héndilla Bangladec, India, Myanmar, Arakan State or modé yó beca beci hámla gorít fare dé híyanolla buli na mura feradde atarafot asé dé manúic ókkolore fúñciyar tákibolla de aiyédde 3 dinor bútore beca beci boiyar zor, tuán, bijili, tháral héndilla beca beci zuror sáñte zor dibo. Yíanolla buli na manúic ókkolore fúñciyar tákibolla de héndilla Bormar bútore yó beca beci Arakan State edde oinno cóor ókkolor modé yó luksan foóñsait fare buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modé Bangladec edde India de Arakan State edde héndilla Myanmar area saidor modé beca beci tuánor hálot hóraf ói zait fare buliyó hoiyé. Yián óiye dé mousumor abaháwar report. Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Doctor Yunusor torfóttun ehónor thaimor modé decór hálot beca beci hóraf ói aiyé dé híyanor fúañtina zibá BNP, Bangladesh Nationalist Party-r zimmadar Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir de BNP-r furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar party-r torfóttun héndilla aiyédde 2026 February-r modé decór razar Prime Minister bút gorí hámaka zaibolla buli toitta hókumotor hañsé BNP-r torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañtina ehónor thaimor modé héndilla Bangladecór bútore kún hórabe zulum ódde bout dhikka mamala ókkol boni aiyé dé híbar modé BNP-r uore decóitta nozoriyar modé hóraf boni aibólla siyasi ókkol estemal gorédde yíanor fúañtina muúmikká February-r modé decór razar hámaka bút goríbolla aros goijjé. Yián óiye dé BNP Bangladesh report. Myanmar Arakan State-or bútore Mog hátiyar dóijjore daittor hottún kobza gorí raikké dé héndilla cóor ókkolor bútore muúmikká fottí zonor torfóttun zibá tax hóde ibá di zaibolla noiya kanun uggúa fas goijjé dé híbar modé héndilla Arakan State-or modé kobza gorí raikké dé cóor ínor bútore fottí zonor torfóttun tax ibá hámaka tulí di za foribó buliyó Mogor daittor hottún elan goijjé. Héndilla tax di za foribó dé éçe bútore fanit, oinot, héndilla duanot, górot, héndilla besakina, goru sólot, héndilla netor fottíkkán sisor uore héndilla tarár torfóttun tax hodún diya foribó, hodún loibó, yíanor uore héndilla kanun nelai diyé dé híyanor fúañtina héndilla Arakan State-ore torki goríbolla de Arakanor bútore asé dé manúic ókkolor héndilla besakinar uore yó muúmikká fottíkkán sisor uore tax di hámaka za foribó dé híyanor fúañtina taxor kanun híba no manodde óile hítarare sáza di zaibó buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modé Arakan State-ot asé dé Rohingya ókkol beci sintar modé asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.